SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik. Premye progranm pou pas dan lord alfabet dapre non parti, e apre sa nou pou servi en sistenm rotasyon sak fwa. Tanto dan progranm, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, One Seychelles, United Seychelles, US. Nou prezant zot progranm politik par parti Linyon Demokratik Seselwa. LDS, lavwa Seselwa, pou ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi. LDS, lavwa Seselwa. An Oktob 2020, lepep Seselwa, dan son gran mazorite, in vote pour ki annan en sanzman dan nou pei Sesel. E sa sanzman ti neseser e i ti'n ler. Depi Oktob 2020, sa ki nou'n vwar se ki gouvernman, legzekitiv konman lezislativ, in reponn a sa langazman ki lepep Seselwa in donn li pour gouvern sa pei. Gouvernman in pran desizyon kot desizyon ti merit ganny pran, tel parey donn vaksen pour redwir COVID, reouver lekonomi ler ti bezwen, pran desizyon dan plizyer lezot sekter kot desizyon pa ti'n ganny pran pour en gran kantite letan. Me pli enportan dan tou sa la, se gouvernman in anmenn en serten responsabilite endividi dan nou popilasyon. E se sa, mon krwar, pli gran lakonplisman gouvernman dan sa 6 mwan depi eleksyon. Met sak dimoun o sant son lekor, kot li i pou pran desizyon pour son fitir e pour son lavi. E aret depann lo gouvernman, pour gouvernman pran tou desizyon pour li. Alor, mon lapel ozordi avek lepep Seselwa, se pour reponn a sa ki gouvernman in deside pour fer, siport gouvernman dan son langazman e fer sir ki nou pei i avans devan tel parey nou ti promet e zot in delivre. Nou pa kapab asiz lo ledo gouvernman, gouvernman pou donn nou isi, donn nou laba. Nou konman Seselwa, nou tou nou bouze, sa ki annan son lide vin devan, fer son keksoz. Na, konmsi de pa esper lasarite vin kot nou, swa en dimoun vin tap ou laport. E ou pa anvi fer sa, ou pa anvi fer sa. Ou si ou annan keksoz, bouz devan. Profit sa letan la ki napa bann opresyon pour lobstak bann keksoz, profite nou tou vin devan, fer sa ki bann keksoz ki normal, legal, proper procedure, fer konmsi leve debrouye. Nenport ki ki pou vin kot mwan, mon pa pou get li dapre son lapartenans politik, dapre son krwayans politik, me okontrer, mon pou ed li dapre son merit, akoz, apre tou, sa tenm Sesel pour tou son zanfan, i vedir ki tou Seselwa i bezwen annan son plas parey i merite dan nou pei. La prezan ki nou'n akeyir sanzman, akeyir li dan fason pozitiv. Mon konnen ki pa tou keksoz ki pou an roz, me selman nou bezwen pran tou keksoz one day at a time. Sanzman in arive, wi, me pa pou ariv ozordi pour demen, i pou pran letan, i pou pran lannen, menm lannen. Me selman mon krwar ki dan fason kolektiv, nou travay ansanm, nou tyonbo lanmen kanmarad, nou donn sipor kanmarad, nou ed sa gouvernman, nou pou fer li. Pandan sa premye 6 mwan, mon war LDS in met fondasyon, mon kapab dir, pour li met tou bann striktir an plas. Ou pa ekspekte konman en parti politik i vin o pouvwar, en nouvo gouvernman sirtou, i vini, i fer okenn mirak. E mwan, mon satisfe. Mon pe regarde. Mwan osi, mon parey tou dimoun, mon pe obzerve. E mwan, mon dir, mon pou donn zot zot manda 5 an ki mwan mon'n vote. E apre, mwan, mon a deside ki nou a zize pandan sa 5 an. Mon krwar pei pa pe mal ale, nou konnen ek sa COVID, me keksoz i ete a lemonn antye koumsa. COVID pa nou ki'n anmennen, in vin li menm. Selman mon war nou gouvernman pe byen fer, in ouver pei, ki nou tou nou kapab debrouy en pti gin. Vizyon ki nou'n vin avek, se sa diversifikasyon, transformasyon dan lekonomi. Savedir nou realize pour dir i annan en nesesite pour devlop bann lezot sekter dan lekonomi. E alor, sa ki mon pe dir, se ki i annan sa political will pour nou fer sa, starting from the top. Alor, i annan en kantite lanfaz ki pe ganny mete pour diversifye lekonomi, prensipalman nou sekter lapes, lagrikiltir, byen osi ki tourizm, sekter tourizm, nou pe met en kantite lanfaz pour agrandi kantite servis, legalite dan tou keksoz, ki sa swa dan fer biznes, ki sa swa dan en senp laplikasyon kot dan nenport biro gouvernman, dan nenport servis ki pe ganny mete a zot porte. Alor, se sa mesaz ki mon krwar Sesel pe demande, e mon kapab avoue ki sa ladministrasyon, se sa lentansyon ki nou annan. Loportinite i a la nou porte, me se a nou pour nou sezi sa loportinite. Alor, nou pa ekspekte ki tou keksoz pou vin fasil. Nou bezwen nou menm nou realize ki letan in arive, nou bezwen met lanmizman en pe de kote, regarde kwa ki enportan pour nou dan nou lavi an se moman, mazin nou fitir. Pasyante, donn letan. I annan pe dir pous tou dimoun, mon ti dir sa mwan osi, be apre mon realize, non, ou pa kapab pous tou dimoun. Parski ler lantrener i ganny sanze dan en lekip foutbol, i pa pous tou zwer. I a sanz ou pozisyon si ou pe zwe, ou war boul pe tap tap ek ou lanmen. Met ou vey dan gol, be ler i met ou vey dan gol, boul i pas dan ou lazanm, be ou pa pe konpran mannyer foutbol i zwe. Alor, ou bezwen rod en lot spor. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Lontan, si nou pou diskit Perseverance lontan, ou ti bezwen fer krwar ou en US pour ou kapab fer vin diskit ou problenm dan ladministrasyon. Ozordi napa sa. Ozordi, mannyer Madanm Bastienne ek son lekip in met an plas pour sa 6 mwan, nou pa pou dir dousman, dousman, nou pou dir vitman, vitman, akoz in vreman vitman, nou'n kapab met an plas en striktir ki dimoun i free pour li antre dan ladministrasyon, i annan en shoulder pour zot cry on. E i pe fer sir, kanmenm ou ti fer ou fot lepase, pa fer ou fot, fer byen, pa fer byen, i pa pe kit nou deryer. Sa pour mwan i en keksoz for ki mon kontan, akoz ki mon, keksoz ki fer mon kontan ek mon Prezidan. A bann martir ki zot in fer li osi, parey mwan menm, mwan ek mon lafanmir, si ou pou konsider sa bann martir ki zot in fer li, ozordi in pran pouvwar, ler ou pe gete, i ti sipoze vin en zonm ki annan sa revenge dan son leker. Be letan ou pe gete, i napa sa revenge. Ozordi, mon Prezidan, ler mon pe get li o profon, i annan en semen ki pe trase. E sa semen, i pa pe tras zis pour li personally, akoz i en Prezidan, non. Mon pe get li, i en semen ki pe trase, i pa pe kit personn deryer li. Sesel i pour tou son zanfan, savedir en dezyenm sans ki nou a pe gannyen dan sa pei. Ler nou Prezidan i dir Sesel pour tou son zanfan, i pa vedir ki mon desann demen bomaten akoz mon vin Prezidan, pous Pierre, pous Paul, pous Jacques. Fer Jacques travay ek mwan. Fer Paul travay ek mwan. Anmenn zot ansanm konman en fanmir. Ler nou get lontan, nou vwazen, nou ti partaze. Be sa ki Father Wavel Ramkalawan pe anmennen dan sa pei. Lapartaz i vini, redir bonzour, bann kalonmni, nou koz laverite. Mon ti en first time voter, mon ti vot pour LDS dan sa dernyen eleksyon prezidansyel avek Lasanble. So, ki mannyer mon war pei pe ale pour le moman, i ase oke. Sirtou gouvernman i dan en moman difisil, ki zot pe lager lite kont sa pandemik COVID-19. Mon pa regret okenn mon vot, e mon konnen ki gouvernman pe fer tou son mye pour kapab lager kont sa pandemi e met pei anba kontrol pour nou kapab byento sorti dan sa sitiasyon. Mwan, mon le reafirm sipor total ki nou dan parti LDS nou annan pour nou gouvernman dirize par Wavel Ramkalawan. Apard bann desizyon kle ki in pran lo vaksen e lo reouver nou lekonomi, Prezidan Ramkalawan pe delivre lo manifesto LDS. Prezidan in akonpli en tranzisyon pouvwar remarkab dan lape e avek sekirite. in enspir konfyans dan servis piblik e in ralye lamazorite sosyete sivil deryer li. Tousala in met nou pei lo en nouvo semen ver lavenir. E pour mwan, mannyer zot in akonpli sa, i donn mwan bokou konfyans ki LDS e nou gouvernman i lo bon larout pour en meyer lavenir pour Sesel. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Nou prezant zot progranm politik par parti One Seychelles. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Mon ti a kontan, dabor, de lapar One Seychelles, swet tou travayer en bon lafet travayer ki'n pase. I vre ki nou napa nanryen pour selebre as such, akoz nou dan en sitiasyon ki plito selebre, nou bezwen fer bokou refleksyon profon pour nou vwar kote nou ete, kote nou prale dan sa sitiasyon pandemik. Pandan sa moman nouvo normal, travayer Seselwa e tou Seselwa in eksperyans en kantite sanzman. I annan ki'n perdi son travay. I annan ki'n perdi sipor ki avan ti sorti kot FA4JR dan lanmen gouvernman. I annan ki pe demande si pou gannyen en lot louvraz parey i ti'n ganny train oparavan. Alor i annan ki bezwen reskill zot mendev, zot leksperyans, zot kapabilite pour reantre dan lafors travay. Me nou'n war osi en konpetisyon ki zanmen in deza pli pir ki i ete ozordi, e sa se konpetisyon avek travayer etranze. Lensidan pli pir ki nou'n vwar, se ki nou'n vwar en travayer i antre e pa deklare pour dir i pe vin travay. E akoz sa travayer ti vin pour louvertir en gran lotel, i ti ganny les pase. E sa ti fer nou profesyonnel ki ti pe fer en travay profesyonnel lo erport dekouraze. Dekouraze akoz sa sitiasyon zot war zot ladan, zot pe fer en travay nob, me zot ganny sirpase par minis ki ti les sa msye Club Med antre pour fer son travay san permi e ki'n manti rezon pour li antre. Sa kalite sitiasyon i partou. I annan en pe partou kot nou war nou travayer Seselwa i dan konpetisyon, sirtou dan lendistri touris. I an konpetisyon avek travayer prefere bokou bann gran lotel, se travayer etranze. I annan nou bann etidyan ki'n ale, ki'n fer training, Shannon College, et cetera. Me ler zot vini, zot tann pour kaye dan serten nivo dan lotel, kot zanmen zot kapab arive pran plas management o plase dan sa bann lotel. Konman en zenn antreprener, mon rankontre bokou lobstak dan sa travay konstriksyon. Premyerman, nou annan bokou problenm mendev, kot nou pa kapab rely lo Seselwa. OK, sa i en keksoz kantmenm dimoun pa pou kontan, me selman i en realite dan Sesel, ok? E nou, nou pe ganny problenm pour nou kapab ganny GOP, pour nou kapab fer vin etranze pour nou travay, tandis ki bann gro konpannyen, zot, pour zot i fasil, senpleman nou, nou pe ganny problenm avek requirement ki lasante pe demann ou, ok, kot nou war bann gro konpannyen zot kapab fer bann keksoz tanporer pour sa bann dimoun reste lo site, kot nou, nou pa kapab, ok, e lezot bann landrwa rezidansyel nou trouv zot fer zis parey en ward, sa bann dimoun i ladan, e nou, sa bann dimoun i demann nou en kantite requirement. Mon dezyenm pwen, lo kote license, konstriksyon i annan license 1, 2, 3 avek 4. Mon panse ki license 2, 3, 4 i sipoze ganny rezerve espesyalman pour Seselwa, kot i annan letan, i annan bann tender ki gouvernman i tender, nou a war nou Seselwa pe tender sa bann louvraz, non pa bann etranze, bann Endyen avek bann Sinwa pe vini, pe vin lager avek nou. Akoz zot pe ganny zot labor very cheap, kot nou, nou pa kapab compete avek zot. Sa groser saler ki zot pe donnen, e nou sa saler ki nou, nou pe donn Seselwa. Akoz nou, nou pa krwar dan leksplwatasyon dimoun, kot nou pou pey en dimoun 20 000 Indian rupees, ok, ki fer kwa, 3000 roupi. Nou pa krwar dan sa bann keksoz koumsa, nou. E mwan personnelman, konman en antreprener, mon vreman dezapwente akoz sa problenm in la oparavan, sa ladministrasyon ki la in erit sa problenm e i pa pe solve sa problenm. Me pri lo letazer dan laboutik, li, i reste parey. Alor, i pli difisil. Sa manman tousel avek son zanfan, sa fanmir ki ganny sa minimum wage, i vwar li pli difisil pour fer de bout zwenn ozordi. Finalman, nou ti a kontan rekonnet sikse progranm vaksinasyon. Me nou osi konsernen avek sa to COVID ki pe monte Sesel, ki pe vin en konsern pour bann lazans e bann lotorite e bann pei ki anvoy touris Sesel, malgre tou nou zefor, tou nou kanpanny ki nou pe fer pour anmenn touris isi kot nou. Nou remersi zot pour ekout nou e nou demann zot pour swiv nou lo rezo sosyal e pa ezite pour anvoy nou zot konsern pour ki nou fer pas devan. Mersi. Sel lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles. Nou prezant zot progranm politik par parti United Seychelles. Sa se domino in gate, touswer pe kas ek doub. Pri lavi in double, i annan ki pe zwe soud. Lapovrete in apiye. Ser, frer, konpatriyot, bonswar. Mon pe adres zot ozordi konman dirizan United Seychelles. E mon le profit sa lokazyon pour felisit SBC pour sa linisyativ pour donn nou loportinite pour adres lepep Seselwa lo sitiasyon dan nou pei ekonomikman e politikman. United Seychelles i rekonnet ki ozordi nou pei pe pas atraver bokou difikilte an rezilta sa sitiasyon pandemik COVID ki pe egziste dan lemonn. Me nou osi krwar ki bokou problenm ki pe arive ozordi dan Sesel, se akoz mank leksperyans, lenkonpetans e polisi neoliberal sa gouvernman LDS. Ozordi nou pei pe pas atraver bokou problenm. Pour nou zanfan al lekol, napa goute, kot Red Cross, laliny pour rod manze i vin pli long de zour an zour, napa lanplwa, URS in fermen, FA4JR in fermen, SETS in fermen, dimoun pe ganny met deor dan travay san okenn rezon. Bokou zot kontra pa pe ganny renouvle, e i annan bokou plis ankor ki zot pe ganny demande pour pran leave, menm si zot pa'n request leave. Pri lavi pe tous plafon. E tou keksoz pe vin pli ser, malgre ki dolar i desann. Ozordi nou'n vwar ki pri gas 12 kilo in ariv 25 roupi pli ser ki ti ete, e fixed penalty in sorti 200 roupi pour vin 1000 roupi. COVID in vin en sitiasyon terib e en katastrof. E sa prensipalman akoz lenterferans sa gouvernman dan lasante piblik. Nou ti ganny promet herd immunity milye Mars, e ozordi nou'n ariv milye Me, nou pa ankor kapab fini avek nou progranm vaksen. Sa sitiasyon pe fer ki Sesel pe ganny bokou move piblisite enternasyonalman. Zis yer, Zapon osi in vin en lot pei ki'n met nou lo zot lalis rouz, e konsekaman sa pou afekte direkteman nou sitiasyon tourizm. De lot kote, sa ki nou'n trimouse pandan 40 an pour met an plas, en sistenm solidarite baze lo welfare, kot sa ki pli for i ed bann ki pli vilnerab, pe ganny sistematikman detri. Lasistans sosyal in ganny redwir, carers nepli kapab vann zot liv, part rental preski pa egziste, lasistans pour bann vyeyar pour fer lanterman, sa osi zot in war li neseser pour redwir. Malere pe vreman soufer dan Sesel. Dimoun pe vin pli mizer de zour a zour. E sa sanzman prosperite ki zot ti promet lepep Seselwa, i kler pa pe arive. E ki nou vwar sa gouvernman LDS pe fer fas a tou sa sitiasyon? Olye met pep o sant son devlopman, nou vwar li pe rod larzan pour fer nouvo lopital, nouvo por, nouvo courtyard, nouvo semen. E sa i montre nou se en gouvernman ki'n perdi direksyon e ki pa konn son priyorite. Nou zanfan napa manze pour al lekol, me selman zot vwar 3 milyon roupi dan en wikenn pour zot al lo zil e selebre avek bann anbasader. Resours Leta, tel ki bann bato Coast Guard, avyon IDC, pe ganny servi e pe ganny abize pour lwazir personnel. Tousala i montre ou ozordi relevans parti United Seychelles. United Seychelles i reste le sel parti ki met zonm o sant devlopman, ki liber potansyel nou bann zenn, ki donn legalite loportinite e ki donn dinyite nou nasyon. I kler ozordi ler ou konpar sa 7 mwan avek gouvernans avan Oktob, i kler ki United Seychelles i bokou pli siperyer ki LDS dan gouvernans sa pei. Nou konnen ozordi ki bokou zot ki vin vwar nou, ki telefonn nou, zot pe eksprim regre pour lefe ki zot in tik anler. Nou dir avek zot, 4 an pa bokou letan. Annan lespwar. Vin zwenn nou pour nou retabli sa Sesel e fer li vin kosto ankor. E tou Seselwa, United Seychelles i le enform zot ki nou pe modernize, nou pe vin en parti modern ki pou reponn zot demann. E alor nou dir avek zot, kit lespwar vivan e zwenn nou. Sa nouvo realite politik ki Sesel in anbark lo la depi Oktob lannen pase, i demontre ki i enportan annan en parti lopozisyon ki alaoter legzizans e realite ki pei pe pas atraver. United Seychelles i sa parti ki bezwen garanti ki lademokrasi i reste Sesel e ki lademokrasi i viv Sesel. E se pour sa rezon ki United Seychelles pe restriktir li, reorganiz li konman en parti politik pour li kapab vin sa lafors ki pou garanti ki laspirasyon, konsern e dezir pep Seselwa i reste lo azanda toulezour. E i enportan ki pep i aksepte ki dan en demokrasi i annan diferan tandans, diferan fason war keksoz, diferan fason ki nou persevwar keksoz, e diferan fason ki nou pou fer keksoz. Konman en parti lopozisyon, US i vin sa parti ki reflekte sa nouvo realite politik, sa nouvo laspirasyon e sa bann nouvo konsern ki pep i annan. Nou pou reorganiz nou non selman lo nivo nasyonal, me osi lo nivo labaz pour permet ki o nivo nasyonal, bann size ki konsern pei ganny mete a latansyon bann lotorite konsernen, dan tel fason ki pei i anbark lo sa voyaz, fer sir ki bann aksyon ki ganny pran i bann aksyon ki benefis lepep. I tro fasil ler ou dan gouvernans pour fer keksoz ki benefisye zis gouvernman, i war zis perspektiv gouvernman oubyen perspektiv en pti group dimoun. E la rol ki lopozisyon e United Seychelles i bezwen zwe. En rol kot i vin avangard, en rol kot i fer sir ki sofgard lentere tou pep an antye. E nou pou met an plas bann striktir ki pou permet ki tou kous nou popilasyon e tou sekter, zot lavwa i ganny tande e zot bann lobzektif e lentere i ganny promouvwar e sofgarde. Lo nivo labaz, nou bezwen fer sir konman en parti ki nou reflekte sa vre laspirasyon nou pep. Si i annan keksoz ki nou, United Seychelles, nou konnen, nou konn tre byen ki nou'n aprann, se ki politik is about met pep, konsern pep, aspirasyon pep o sant tou bann progranm e tou bann aksyon. E se sa ki mon le zwenn parti lider lo sa call pour tou dimoun, endepandaman kote ou ti vote dernyen eleksyon, pour ralye, pour rezwenn nou, akoz sa ki ou pou dir, ou laspirasyon, ou konsern pou ganny pran an konsiderasyon, e ansanm nou pou refer en parti ki pou reflekte laspirasyon, vre laspirasyon lepep Seselwa. Akoz en demokrasi pa egziste san lopozisyon. E gouvernman e bann lotorite politik i bezwen rekonnet ki lopozisyon i bezwen ganny lespas pour li kapab operate e fer travay ki devret ganny fer pour fer sir ki pei i bouze e i bouze avek tou dimoun. Ler nou ganny kritik konmkwa ki nou bezwen donn lespas pour gouvernman travay, nou dir gouvernman osi bezwen donn lespas pour lopozisyon osi travay. Lopozisyon i annan en rol kritik pour zwe dan en demokrasi, gouvernman i annan son rol pour zwe, me sa ki pli enportan, se ki lopozisyon ki garanti ki tou pep, tou Seselwa, i vwar zot e viv aktivman, i pe partisipe dan lavi, dan sa devlopman sosyo-ekonomik pei, e ki personn pa ganny kit deryer. Rol United Seychelles ozordi ekstrememan enportan, akoz san rol United Seychelles, nou pou ganny vwar konman napa demokrasi Sesel, e i annan en bon poursantaz nou lafors, lenerzi, e en bon poursantaz nou popilasyon ki zot dezir, zot aspirasyon, zot konsern pa pou ganny tande, pa pou ganny met devan. E nou pe ozordi ankouraz lazenes pour ankor enn fwa rezwenn nou ran e ed nou, akoz ansanm nou kapab refer sa lazenes, donn li son vre plas ki i devret. Pri lavi in double, i annan ki pe zwe soud. Lapovrete in apiye, elektrisite in monte. Covid pe zwe voler, i a pe triple. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Sa ti progranm parti politik par Linyon Demokratik Seselwa, LDS, One Seychelles, United Seychelles, US.